pyrtuit yong nga toh i Haimon Mitri Phawa. Yow khun na ka Khatkhyndai South Jowai. I chnong yong nga toh, chnong tre yong nga toh na Ialong, tæ nadooh dang khian da ya da bei i cha Mukyrdup Jowai. Wow pynman ya nga wow yakhun ya kani ka election MDC. Kamjooh wa e bor e mynsiem noh ya ki khynnah khynroo wow ym hoi u chong suki ki, khnang wa ha ka pateng ka yong ki leh yow em ka jingthmu ka wan ka wan yow lai bait lai ryntih ko chakhmat. Ka thong ka yong nga ko da booh lada poi ya ka thong wow pait ya ka constituency yong nga, khnang wow lai bait lai ryntih. Hei katkam wa man katni da yoo wa toh wa hadooh ka District Council leh da piah da pra ko, hadooh ka tulop yong ka District Council leh em lai bait lai ryntih ko. Tæ na ka liang yong nga hi lada nga poi ya ka thong kam ka party BJP wa da dep yaklam i wow pynneh pynsah ya ka nongrim yong ka party, wow wa hei jooh i por leh wow e jinghikai ya ki khynnah khynroo kamon wow ye ki neini chakhmat.